אָט איז דער ריזיקער קבר פונעם מעכטיקן יידישן וואַרשע. נישט קיין זאַמד און שטיינער זענען דאָס. דאָס איז דאָס צעטרעטענע און פאַרברענטע לייב פון אַ פאָלק. מיליאָנען יידישע לעבנס, קינדער, פרויען און זקנים זענען אומגעקומען אין אָט דעם באַרג פון צעמאָלענע שטיינער. דער איינציקער אָאַזיס אין דעם מדבר פון פאַרניכטונג, דער לעבן-געבליבענער יידישער גשר בית עולם. די מצבות פון דעם גרויסן יידישן לעבן, דער פרץ דענקמאל וואו עס רוען די ביינער פון פרץ אנסקי און דינעסאן, די קברים פון אונזערע בארימטקייטן, אסתר רחל קאמיסקא, די מאמע פון יידישן טעאטער, דער שעפער פון דער פעלקער-פריינדליכער שפראך עספעראנטא דאקטאר זאמענהאף, דער וועלט-בארימטער פוילישער היסטאריקער אשכנזי. נאזשיק שול אויף טווארדע גאס, דער איינציגער עדות נאך דעם גשר בית עולם וואס איז גאנץ געבליבן. דא קומט פאר די פייערליכקייט פון איבערגעבן די מיט אידיש בלוט פארגאסענע ספר תורה דעם רב הראשי הערצאג פון ירושלים, די סימבאלישע מתנה פון פארשניטענעם פוילישן אידנטום פאר די אידן אין ארץ ישראל. דער הויפט ראבינער פון דער פוילישער ארמעי, הרב כהנא, גיט איבער דאס הייליגטום אין די הענט פון הרב הראשי הערצאג, און דער געוועזענער אויבערקאנטאר פון דער ווארשעווער סינאגאגע משה קוסעוויצקי זאגט דעם סימבאלישן אל מלא רחמים פארן גאנצן פארשניטענעם פוילישן אידנטום. ערד אויף וועלכער מיר שטייען טראגט אין אירע טיפענישן א גרויסן טייל פון אונזער אומגעבראכט פאלק. דער באוויסטער אידישער היסטאריקער עמנואל רינגעלבלום האט צונויפגעזאמלט מאטעריאלן פון זייערע לעבנס, פון זייערע האפנונגען און זיי פארשלאסן אין די טיפענישן פון דער ערד. איצט וועלן זיי ווידער רעדן צו אונז. זייער לעצט ווארט ווערט אונז דורך דער ערד איבערגעגעבן. א דאנק די מוטיגע קעמפער דעם דאקטאר רינגעלבלום און זיינע מיטארבעטער. אבער פוילן לעבט ווידער און אטעמט. איר אלטע הויפטשטאט ווארשע דערהויבט זיך פון איר אש. די אידישע יוגנט האט זיך צוגלייך מיט דער ווארשעווער באפעלקערונג גענומען צום רידל און צום לאם. עטליכע אידישע גאסן אין ראיאן פון טווארדא, וואו ס'איז נאך געבליבן א סימן פון געביידעס, זענען דורך דער אידישער יוגנט אפגערייניגט געווארן פון די בערג ציגל און צעמאלענע שטיינער. די געביידע פון צענטראל קאמיטעט פון די פוילישע אידן אין ווארשע ווערט איבערגעבויט אין א פארשנעלערטן טעמפא. דאס הויז ווערט דער מיטלפונקט פון אלע אידישע אינטערעסן אין לאנד. א זיצונג פון צענטראל קאמיטעט פון די אידן אין פוילן. דער פארזיצער דאקטאר אדאלף בערמאן עפנט די פייערליכע זיצונג מיט די ווערטער, דער צענטראל קאמיטעט פון די אידן אין פוילן איז דער ארגאניזאטאר פון פאראייניגונג פון דער גאנצער אידישער געזעלשאפטליכקייט אין דעם באנייטן אידישן ישוב אין פוילן. ער איז אויך דער המשך פון דער נאציאנאלער אייניגקייט אין דער אקופאציע צייט. דער גענעראל סעקרעטאר לאזעבניק זאגט אין זיין באריכט רעדט וועגן די אויפבוי ווערטן וואס דער אידישער ישוב אין פוילן שאפט. אט זענען די פרוכטן פון דעם ערשטן יאר עקזיסטענץ פון דער ארגאניזירטער אידישער געזעלשאפטליכקייט. דער אנהויב פון אונזער טעטיגקייט געווען די סאציאלע הילף פאר די לעבן געבליבענע אידן אויפן ארט, פאר די צוריקגעקערטע פון די לאגערן און שפעטער פאר די רעפאטריאנטן. הונדערטער אידן וואס זענען ארויס פון די בונקערס און באהעלטענישן זענען גלייך פארזארגט געווארן מיט אלעם וואס האט זיי מעגליך געמאכט אנצוהויבן א ניי מענטשליך לעבן. די ערשטע קישן אונטערן קאפ פון די אידישע געראטעוועטע וואנדערער, די צייטווייליגע היים, רעפאטריאנטן הויז. אין ענגשאפט אבער אין פרידן. א בריוועלע פון דער גאלדענער מדינה. עמעץ אין דער ווייט, א קרוב אדער פריינד, פרייט זיך וואס זיי זענען לעבן געבליבן. שבת איז שבת, ווי מיר זענען זענען מיר, אבער אידן זענען מיר. כל דכפין ייתי וייכול. לעבן געבליבענע קרובים זוכן זיך דורך דער ביורא פון צענטראל קאמיטעט. מערסטנטייל קיינער נישט געבליבן. דער ענטפער איז ניין. ניין. אויף דער וואך פונעם אידישן געזונט שטייט דער טאס. דער געזונט-צושטאנד פון די לעבן-פארבליבענע אידן איז שטארק אונטערגעריסן. דער טאס האט געשאפן א ריזיגע קייט פון געזונטהייטס-פונקטן. אממייסטן זארגט דער טאס פארן געזונט פון אונזערע קינדער. דאס הויז פאר קראנקע און רעקאנוואלעסצענטן אין אטוואצק. די אידישע קראנקע געפינען צוריק זייערע כוחות נאך די שרעקליכע איבערלעבונגען. דער טאס, זאגן די אידישע קראנקע, זעצט אריין א נייע נשמה. די פארוואלטונג פון טאס באטראכט די ווענדונגען פון קראנקע קינדער וועגן אנגענומען ווערן אין די געהעריגע הייל-אנשטאלטן. קינדער אנגערירטע פון שווינדזוכט באקומען אין דער ערשטער ריי די מאדערנסטע פראפילאקטישע היילונג. זאטע, ריינע און צופרידענע באגעגענען די קינדער דעם זוניקן פרימארגן. אויף להכעיס די שונאים ווערן ווידער געבוירן אידישע קינדער. יעדער קינד איז א חשוב'ער מיטגליד אין דעם נייעם אידישן ישוב אין פוילן. דערום האלטן זיי זיך טאקע זייער גרויס, פיעשטשען זיך און מען מוז זיי אלץ נאכגעבן. דאס וואס יעדער פיצל געפינט זיך אין א באזונדער שטייגעלע איז נישט צוליב קיין פאליטישע אנטאגאניזמען. די קראנקע און פארמאטערטע אידישע קינדער פון די בונקערס און וועלדער, ארויסגעווארפענע פון די לויפנדיגע באנען דורך די עלטערן בעת די טויט-רייזעס קיין מיידאנעק און אושווינטשים. די קינדער געפינען דא אין די קינדער-היימען די רו און וואוילשטאנד אויף וועלכער זיי האבן פארדינט. פיל מי האט געקאסט ביז וואנען מען האט ביי אזא קינד ארויסגערופן א שמייכל אויפן פנים. עס זענען שוין אבער דא אזעלכע קינדער וועלכע קענען שוין אפילו לאכן. זייט די קינדער גרינער ים סוף איז צו אונז געקומען, האט דער זומער זייט צעשפרייט זיך מיט זיין גרינס און בלומען, האבן פעלדער אנגעטאן זיך ים סוף קליידער גרינע, און אפילו הורבות ספרים גרינע פעלערינע, און אפילו הורבות ספרים גרינע פעלערינע. טאָ דער הימל קאַסע בלוי די גוטע פיס נישט פאַלן, און מיט זילבער קלאַנגען האָבן זיסע שפּיץ נישט פאַלן, זאָל דער זומער אונזער טרויער מיט זיין גליק פאַרדעקן, און מיט וואונדער-קלאַנגען האָפנונג נייע האָפנונג וועקן, און מיט וואונדער-קלאַנגען האָפנונג נייע האָפנונג וועקן. אניות, אניות, ממרחק הן באות, מצפון, מדרום, מביאות הן הלום, מביאות הן הלום, מתרגיל, מתרם, ילדים סבא, אבא אל דודתו, כולם באו לבוא, כולם. א יום טוב אין קינדערהיים. יידישע ארטיסטן קומען אפט צו גאסט צו די קינדער אין די קינדערהיימען. די קינדער האבן ליב די ארטיסטן און נעמען זיי אויף מיט פרייד. דאס באוויסטע טאנץ-פארל יהודית בערג און פיביך אין א יידישן טאנץ וואס אילוסטרירט דאס באקאנטע פאלקסליד דער רבי אלימלך. די יונגע זינגערין רובינא, וואס האט איבערגעלעבט דאס ווילנער געטא און עטליכע טויטן לאגערן, זי זינגט פאר די קינדער דאס פאפולערע געטא ליד איינס צוויי דריי. האט אונז דאס לעבן גערופן, דאס לעבן פון זוניקע טעג, האט יעדער אין לאנד אזוי אונטערגעשפאנט, זיך פריידיג געגאנגען זיין וועג. צו איינס צוויי דריי, צו איינס צוויי דריי, אין שטאט מיט פויערן געלאזט, האט דער בראט אזא קלאנג, יעדער וועט זיין געזאנג, ווען דו גייסט און דו ווייסט נאר צו וואס. מיר האבן שוין הונדערטער דורות געבויט זיך א לעבן געהאט, ביז עס האט א באשווערדער פארווישט פון דער ערד און פירן געלאזט מיט שאט. נאָר ברידער, אַן אַנדערער ריטם וועט באַלד צו דיין אויער דערגיין, און ווידער פאַר שרעקלינג היינט נאָך פאַרשטעקט, זיי שפּאַנען זיך אויף ניט אַוועק. צו איינס, צוויי, דריי, צו איינס, צוויי, דריי, די געסלאַך ווערן פאַרלאָזט, ווען באַלד ביי אונז קומט דאָס ראָד אַזאַ קלאָץ, ווען וועסט גיין און וועסט וויסן נאָך דערויף. די קינדערהיים העלענאוועק. דא איז צוריקגעשטעלט געווארן די פאנטאזיע פונעם אידישן קינד. אט הויבט זיך אן דער טאג. די ערשטע וואס מעלדעט זיך צו דער פארוואלטערין איז די ארבעטסזאמע רעגינקא. דאס קליינווארג אבער פילט זיך ווי ביי דער מאמען אינדערהיים און האט נישט קיין חשק אויפצושטיין. רעגינקא איז געקומען פון דארף, וואו זי האט מיט שווערער מי און ארבעט אויסגעקויפט איר לעבן. אויך דא פאלגט די קי רעגינקעס געאיבטע האנט. די פרייליכע רייזע אין שול, דאס טוען דארפישע ארבעט שטערט נישט רעגינקען צו זיין א גוטע שילערין. די פרץ שול אין לאדזש געהערט צו א גאנצער נעץ אידישע פאלקשולן פון נייעם טיפ. די קינדער, פארפרעמדטע פון דער אידישער קולטור, לערנען דא געשמאק אידיש. יידישע און העברעאישע ביכער, מתנות פון דער יידישער אמעריקא און פון ארץ ישראל. קינדער שעצן און האבן ליב זייער דערציערין. ווען די גרויסע לערנען, שפילן זיך די קליינווארג. מונטערע און צופרידענע קערן זיך אום די קינדער פון שול אויף מיטאג. געשמאק? לעבן אין העלענאוועק איז צוזאמענגעשטעלט פון פארשידנפארביגע טיילן וואס גייט דורך ווי א קאלירטער רעגנבויגן. עס איז דא אין דעם ארבעט און אפרו, שפיל און בילדונג, און אויך די אנטוויקלונג פון חוש פאר קונסט און שיינקייט. דער זינגפויגל פון העלענאוועק מארישא. Kręcili się młodzieniec, posuwa dubocza i mu rada dziewczyna obocza. Kręcie, kręcie ciągną, bliska pochwalić. Wstycie dziewczę, koniec, wstydź się dziewczę, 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 wstydź. דא איז גילטיג דער זאג פון דעם גרויסן קינדער-פריינט יאנוש קארטשאק, מען טאר נישט, מען טאר נישט, מען טאר נישט שטערן די קינדער זייער שפיל, אזוי ווי מען טאר נישט שטערן די דערוואקסענע זייער ארבעט. צי מען וויל, צי מען וויל נישט, צייט צו שלאפן. ווער עס טוט זיך אויס אליין, ווער עס דארף הילף. הינטער דעם אומעטיקן געטאָ-ליד, וואָס זאָגט און דערמאַנט אַזוי פיל, פאַרמאַכן זיך די קינדערשע אויגעלעך. שלאָפט רואיק, קינדערלעך, קיין שלעכטס דראָט אייך נישט מער. עס וואַרט אויף אייך אַ נייער ליכטיקער פרימאָרגן אין געטרייע, פריינטלעכע, ליבע הענט. שטיל, שאַ. די יוגנט וועקט זיך צו א נייעם טאג פון ארבעט און שאפן. ריינליכקייט איז דער ערשטער באדינג. די יוגנט, פארשטייט זיך, האט פאליטישע און געזעלשאפטליכע אנשויאונגען, פארשידענע. זיי געהערן צו חלוצישע, פּעפּעערישע און בונדיסטישע ארגאניזאציעס. דערפאר אבער זענען ביי זיי די גימנאסטישע איבונגען איינהייטליך. דער פרימארגן אפעל, יעדער יוגנטליכער איז ווי א זעלנער אין קאלעקטיוו. זעלבסטבאדינונג איז די בעסטע פארם פון צוזאמענלעבן. די יידישע מאסן פארבליבענע אין פוילן זענען אנגעשטעלט אויף פראדוקטיווער ארבעט. די געזעלשאפט ארט פירט אן מיט א גאנצער נעץ פאר פאך-אויסבילדונגס קורסן וואס נעמען ארום פארשידענע פאכן. אט זעען מיר מעכאניקער. עלעקטראמאנטערן. שניידערינס. שניידער. אויך ציין-טעכניקער. מיטאג-צייט אין דעם יוגנט-הויז, וואס איז געשאפן געווארן דורכן לאדזשער יידישן וואיעוואדישן קאמיטעט פאר די היימלאזע און פאריתומטע יוגנט וואס ארבעט און לערנט זיך. אזעלכע היימען האבן די יידישע קאמיטעטן אין אלע גרעסערע שטעט אין פוילן. ביי דעם יוגנט-הויז איז אויך דא א ביבליאטעק. זיי האבן אויך א קלוב. דער עונג שבת אין די חלוצישע קבוצה איז א איבערגענומענע טראדיציע פון די געמיטליכע שבת שעה'ן וואס חיים נחמן ביאליק האט איינגעפירט אין די יארן פון זיין לעבן אין ארץ ישראל. אם שבת, השיא עומסין בתבל אור לכל אדם, ותשרה שמחת עולם בלב עורק לאהבה, פרסי כפייך על לחמם, וברכי על השלום. דער הארא טאנץ, אקסל ביי אקסל, מיט פייער און ברען, ווערט געטאנצט דער טאנץ פון חלוץ. דער טאנץ ענדיגט זיך צוזאמען מיטן שבת, און עס קומט די וואך פון שווערער און ערנסטער ארבעט. נאך דער פרוכטבארער ארבעט גייט מען צוריק אהיים מיט געזאנג. ברוך אתה אדוני די חלוצישע יוגנט האט ליב און היט אפ די אידישע טראדיציאנעלע ימים טובים. די ווערטער פון חנוכה ליכט בענטשן אין דער שטילער שעה פון זון-אונטערגאנג דערמאנט די יוגנט אן די גרויסע מאמענטן פון דער אידישער פארגאנגענהייט. אידישע פראדוקטיווע ארבעט פארשאפט שטאלץ און פרייד דעם אידישן ישוב אין פוילן. דער אידישער ארבעטער האט פאר אלע צייטן באקומען די מעגליכקייט צו פארטיפן זיינע פאך-קענטענישן. ער האט זיך דערפילט ווי א נויטיגער און בארעכטיגטער מיטגליד אין דעם נייעם פוילן. אויף די גרויסע פאבריקן ארבעטן פוילישע ארבעטער צוזאמען מיט די אידישע, און אלע מיט דעם געמיינזאמען ציל, אויפצובויען און בארייכערן דאס נייע פוילן. די מעטאל פראדוקציע איז אריבערגעפירט געווארן פון פראדוצירן מלחמה מכשירים אויף פרידליכע גאלאנטערי אויסארבייטונגען וואס וועלן מאכן באקוועמער און שענער דאס לעבן. א סטאלער קאאפעראטיוו אין לאדזש ביי דער ארבעט. א גרויסע אידישע וואטע פאבריק אין נידערשלעזיען. פון דער וואטע ווערן גלייכצייטיג אויסגעארבעט קאלדרעס. איינע פון די באדייטנדיקסטע טעקסטיל שפינעריי אין לאדזש. די שפינעריי ארבעט פאר דעם גרעסטן אידישן קאאפעראטיוו סאלידארנאשט, וואס ווערט אנגעפירט פון דער ווירטשאפט צענטראלע ביים צענטראל קאמיטעט פון פוילישע אידן. אירע אויסארבייטונגען פארנעמען איינס פון די ערשטע ערטער אין לאנד. א קוואליפיצירטער אידישער וועבער וואס ארבעט אויף פארעלטערטע האנט-וועבשטולן. דער טעמפא איז אפילו נישט אין גייסט פון אונזער צייט, דערפאר אבער זאגן מבינים אז די פראדוקציע איז פון א גאר הויכער קוואליטעט. די קאאפעראטיוו מאדעלן הויז אין לאדזש, א קאאפעראטיוו וואס נעמט ארום עטליכע פאכן און צווייגן ווי קירזשנעריי, קאפעלושן מאכער, שניידעריי. גרויסער שוסטער ווארשטאט אין דזשערזשאנוב. דא ווערט געוויזן אז שוסטער און שניידער זענען שוין יא מענטשן. ערשטע מאדערנע אידישע בעקעריי אין נידערשלעזיען. אונזערע ברויטגעבער, די אידישע בעקער, האבן זיך ווידער באוויזן מיט די אלטע אידישע געבעקסן ווי חלות, שטריצלען און קוילעטשן. די היסטארישע קאמיסיע ביים צענטראל קאמיטעט האט נאך לאנגע זוכענישן אויסגעגראבן דעם רינגעלבלום ארכיוו. אן ארכיוו וואס שטעלט אין זיך פאר אן אוצר פון אויטענטישע דאקומענטן וועגן דער דייטשישער יידן-פארניכטונג. די לעצטע ווערטער אין די צוואות פון די וואס האבן דורכגעפירט די העראאישע ארבעט פאר אלע דורות זענען געווען, מיר מוזן זיך איילן ווייל מיר זענען נישט זיכער מיט דער שעה. אויף אן אנדער ארט שרייבן זיי, מיר קענען רואיג שטארבן, מיר האבן אונזער שליחות געטוהן. די צענטראלע היסטארישע קאמיסיע האט מאביליזירט אלע אירע מיטארבעטער צו דער וויכטיגער ארבעט פון פארהיטן און ברענגען אין ארדענונג די עקספאנאטן פון דעם רינגעלבלום ארכיוו. צווישן די עקספאנאטן זענען געפונען געווארן דייטשישע מעלדונגען וועגן גזירות, פארפאלגונגס פארארדענונגען פון אקופאנט, א גרויסער טייל פון דער יידישער אונטערערדישער פרעסע אין געטא. צוואות פון פיל מיטארבעטער ביים רינגעלבלום ארכיוו. עס זענען אויך געפונען געווארן די בילדער ווי אויך די צוואה פון דער יונגער מאלערין עקשטיין. די צענטראלע היסטארישע קאמיסיע אין לאדזש האט אויפגעזאמלט און אויפגעקויפט בילדער פון אידישע מאלער וואס זענען אומגעבראכט געווארן אין געטא. זי האט אויפגעזאמלט א גרויסע צאל ווערטפולע עקספאנאטן וואס באשטייען פון דאקומענטן, ביכער, מאנוסקריפטן, געפונענע אויף די חורבות פון דער אידישער געטא אין לאדזש און אויך אין אנדערע שטעט. א גרויסן קינסטלערישן און אויך היסטארישן ווערט האבן די פופן-סצענעס פון דעם בארימטן לאדזשער קינסטלער איצחק ברוינער, וועלכער איז אומגעקומען אין לאדזשער געטא. די פופן זיינע שטעלן פאר, צווישן אנדערע, די שרעקליכסטע מאמענטן פון דעם אידישן פיין אין געטא. דער פאראיין פון יידישע ליטעראטן און זשורנאליסטן אין לאדזש, די משפחה פון יידישן ווארט און געדאנק אין באנייטן יידישן ישוב אין פוילן, א מסיבה פון שרייבער און זשורנאליסטן אין ליטעראטן פאראיין. דער שריפטשטעלער אפרים קאגאנאווסקי און לעא פינקעלשטיין, דער פארזיצער פון שרייבער, זשורנאליסטן און ליטעראטן פאראיין, צווישן א רייע שרייבער וואס זענען לעבן געבליבן אויפן ארט אדער צוריקגעקערט זיך אלס רעפאטריאנטן, וואס זענען יונגע שרייבער, נייע טאלאנטן וואס הויבן ערשט אן זייער ליטערארישן וועג. דאקטער דוד ספארד. דער שעף רעדאקטאר פון דער אלגעמיינער אידישער צייטונג דאס נייע לעבן בער מארק מיט דער רעדאקציע קאלעגיום ביי דער ארבעט. דרוקעריי און זעצעריי ביי דעם פארלאג דאס נייע לעבן אונטער דער לייטונג פון מ. מירסקי. דער פעכער פון צייטונגען און זשורנאלן פון פארשידענע פארטייאישע ריכטונגען וואס ווערן געדרוקט דורך דעם פארלאג דאס נייע לעבן. ביי דער קולטור-קאנפערענץ אין נידערשלעזיען איז איינגעארדנט געווארן אן אויסשטעלונג פון טאבעלן, ענטוויקלונגס-ציפערן, וועלכע גיבן אן אלגעמיין בילד פון דער יידישער בויאונג אויף די נייע פוילישע געביטן. אין קולטור-הויז ביי די שומרים איז איינגעארדנט געווארן אן אויסשטעלונג פון דאקומענטן פון ווארשעווער און ווילנער געטא. דא זענען אויסגעשטעלט די בילדער פון די העלדן וואס האבן געקעמפט ביים אויפשטאנד פון די געטאס. עס זענען אויך אויסגעשטעלט אויטענטישע בריוו און צוואות וואס זיי האבן געשריבן אין די לעצטע מינוטן פון זייער לעבן. די ערשטע אויסשטעלונג פון יידישער קונסט, די בילדער פון דעם קינסטלער מאנדל צווייג, צווישן זיי דאס בילד פון דעם אומגעקומענעם רב זאוואדא, וואס האט געקעמפט אין דער פוילישער ארמעי אונטער לענינא, און פאר זיין העלדישקייט האט ער באקומען א הויכן מיליטערישן ארדן. א גרופע יידישע פלאסטיקער האבן געשאפן אין לאדזש דעם ערשטן קאאפעראטיוו אונטערן נאמען קונסט, וואס באשעפטיגט מאלער, גראפיקער און סקולפטארן. דאס איז די אויסשטעלונג פון א רייע פלאקאטן צו דעם יארצייט פון די געפאלענע העלדן ווארשעווער געטא. דער פלאקאט פון קינסטלער מושקא האט באקומען די ערשטע פרעמיע. דאס זענען די צייכענונגען פון טאלאנטפולן קינסטלער העכטקאפ. די מאלער ביי זייער ארבעט. דער פארטרעט פון דעם נישט לאנג פארשטארבענעם מאלער פראפעסאר ווילענבערג, דער גרינדער פון דער קאאפעראטיוו קונסט. דער קאאפעראטיוו קונסט האט אויך געעפנט א קורס פאר פעאיגע קינדער וואס לערנען זיך מאלעריי. דער פארזיצער פון דעם קאאפעראטיוו, דער קינסטלער פאצאנאווסקי, ארבעט אויס זיינע מעטאלאפלאסטישע בילדער. ביי דער קאאפעראטיוו קונסט איז אויך דא אן אטעליע פאר סקולפטורן, דאס איז דער סקולפטאר פיינגאלד מיט זיין מאדעל. דער באוויסטער סקולפטאר נתן ראפאפארט ענדיגט אויס זיין אייגענעם פראיעקט פון דעם דענקמאל פאר די העלדן פון דעם ווארשעווער געטא. די בארימטע יידישע בינע קינסטלערין אידא קאמינסקא רעציטירט די חתונה פון אמעריקאנער דיכטער לוצקי. א פענסטער באלעבאס קוקט מיט א באג היינט איז ביי אונז א חתונה א צווייט פענסטער א לאנגס א שמאלס א פענסטער זי א קאקעטקע קוקט זי מיט א קוויטש היינט ביי אונז א חתונה א קליין פענסטער וואס קוים וואס עס קוקט בארוקט זיך אויף היינט ביי אונז א חתונה פון א קוימען טאנצט ארויס א רויך און פליט מיט א צורה צום הימל הימל היינט ביי אונז אהא אהא א חתונה. ווידער אויף קאמיספא אין גארדינ'ס מירעלע אפרת. זי שפילט די שלוס סצענע פון דריטן אקט וואס דערמאנט די אקצענטן פון איר גרויסער מאמען אסתר רחל. למנצח על שושנים ויתורים הושיעני אלהים כי באו מים עד נפש. ליינען מיר ריכטיג דאס קאפיטל איז כי באו מים עד נפש. ס'וואסער איז שוין צוגעקומען ביז צום האלז. כי באו מים עד דער לייטער פון לאזשער אידישן טעאטער, דער באוויסטער שוישפילער משה ליפמאן און זיין פרוי נאטאליא אין שלום עליכמ'ס טוביה דער מילכיגער. די זעלבע טרופע שפילט הערשעלע אסטראפאלער, אין די הויפט-ראלן שפילן די באקאנטע שוישפילער דוד לעדערמאן און אייזיק ראטמאן. עס שפילט אויך מיט קעטי עפראן. גיי געזונטערהייט. ווער ביסטו? און וואס דרייסטו דיך מיר דא ארום ארום מיין שטוב? ר' קלמן, איך דארף. אז איך דארף נישט, דו זאלסט דארפן. אבער גיב מיר. אז איך וויל דיר גארנישט געבן. כ'האב נישט און גיב נישט. נישט קיין געלט. כ'האב נישט. קיין סך. כ'האב נישט. א ווארט מיט מיר אויסרעדן. כ'האב נישט. אבער הערט מיך אויס מיט קאפ. כ'האב נישט. קיין קאפ האט איר נישט. וואו זאלסטו מיר הערן אז דו פארקלאפסט מיר דעם קאפ? אז איר לאזט מיך נישט אויסרעדן קיין ווארט. איך בין אייך שולדיג, האב אייך געליען, וויל איך אייך אפגעבן. דו האסט ביי מיר געליען? דער באליבטער אידישער קאמיקער שמוליק גאלדשטיין פירט אויס דעם מאנאלאג פון שלום עליכמ'ס מאטל פייסי דעם חזנ'ס מיר איז גוט, איך בין א יתום. אויף אונזער לשון הייסט עס ליפן. א פנים זיי נישט געפעלן מיינע ליפן צו זאגן אז אז ח' מאך איך מיט די ליפן. איך וואלט וועלן זען יענעם מענטש וואס זאל עסן און נישט מאכן מיט די ליפן. איך בין נישט פון די האנאריסטן וואס מען טאר נישט אנרירן זייער כבוד, נאר כ'ווייס נישט פארוואס מיר איז דער צונאמען שטארק נישט געפעלן געווארן. און ווייל ר'איז מיר נישט געפעלן געווארן רייצט מען זיך מיט מיר און רופט מיך דווקא אזוי. איינגעגעסענע בריען. איך האב אזעלכע נישט געזען. פריער האב איך ביי זיי געהייסן מאטל מיט די לעפצן, שפעטער יאט מיט די לעפצן, און נאכדעם די לעפצן, און גאר שפעטער לעפצן. לעפצן! ווי ביסטו געווען? לעפצן! וויש אפ די נאז! פארדריסט מיך, פרעסט מיך און איך וויין. דערזעט דער פאטער זייערער איינמאל אז איך וויין, פרעגט ער מיך וואס וויין איך? זאג איך פארוואס זאל איך נישט וויינען אז איך הייס מאטל און מ'רופט מיך לעפצן? פרעגט ער ווער? זאג איך קלעצל. וויל איך שלאגן קלעצל, זאגט ער נישט איך, קאטער, איינער אויפן אנדערן, דער אנדערער אויפן דריטן, ס'איז א מעשה אן אן עק. איז זיך מיישב דער פאטער זייערער פעסעס מאן משה דער איינבינדער, און לייגט אוועק אלע איינציקווארג, און שמייסט צו מיט א טאוול פון א קרבן מנחה סידור, ממזרים, איך וועל אייך ווייזן ווי אזוי צו לעצעווען פון א יתום, כ'עט אייך און אייער טאטן פעדער א. אט אזוי גייט עס, אלע אלע שטעלן זיך איין פאר מיר. יעדערער נעמט זיך אן מיין קריוודע, מיר איז גוט, כ'בין א יתום. פון האפענונג און גלויבן אז די זון וועט ווידער פאר אונז שיינען, אז עם ישראל חי, אזוי גלויבן מיר, מיר די לעבן געבליבענע. טיר און עפנט טויער, שוין גענוג גענוג דער טרויער מיט פאנען פלאטער שפאנט אצינד די פרייד. פון די בונקערס פון די לעכער שטייגן וועלן מיר אלץ העכער ווייל מיר זאגן עם ישראל חי. ווידער אויפגעלעבט. אומגיין וועט דאס לעבן און דערמיט א תיקון געבן וועלן מיר דעם דור וואס איז פארביי. לייג א ציגל צו א ציגל איבער אונז געשפרייט די פליגל האט דער גורל עם ישראל חי עס שיינט די זון שוין ווידער דורך טרער און שיינט דאס גליק צום לעבן שוועסטער ברידער מיר קערן זיך צוריק עס שיינט די זון שוין ווידער דורך טרער און שיינט דאס גליק צום לעבן שוועסטער ברידער מיר קערן זיך צוריק. וויפיל שלעק ס'איז נאר פאראנען העלדיש זעמיר אויסגעשטאנען געטאס לאגערס פול מיט פיין געשריי אידיש פאלק געבליבן זעמיר און ס'וועט ווידער אונזער זמר ווייט פארקלינגען עם ישראל חי. יידיש לשון, מאמע לשון, נישט פארשטומט און נישט פארלאשן, אויסגעשיילט איז שוין פון פיין און וויי. פון די אשן, פון די שטויבן, ווי א פאן ארויסגעהויבן, האבן מיר עס. עם ישראל חי, עס שיינט די זון שוין ווידער, דורך טרער און שיינט דאס גליק. צום לעבן, שוועסטער, ברידער, מיר קערן זיך צוריק. עס שיינט די זון שוין ווידער, דורך טרער און שיינט דאס גליק. צום לעבן, שוועסטער, ברידער, מיר קערן זיך צוריק. ווער צום האמער, ווער צום רידל, נעם זיך קלעזמער צו דיין פידל, ס'זאל ביים הארץ א צופ טאן אט אזוי. צעשמייכלען מאמעס איבער וויגן און פארוויגן מיט דעם ניגון זייערע קינדער. עם ישראל חי! צו דער שער צום אקער אייזן וואונדער וועלן מיר נאך ווייזן, לייגט זשע אלע צו א האנט געטריי. כל זמן מיר שטייען נאך ביים ראנד דא, איידער איר גייט זיך פארנאנדער, זינגט זשע מיט מיר עם ישראל חי! עס שיינט די זון שוין ווידער, דורך טרער און שיינט דאס גליק. צום לעבן, שוועסטער, ברידער, מיר קערן זיך צוריק. עס שיינט די זון שוין ווידער, דורך טרער און שיינט דאס גליק. צום לעבן, שוועסטער, ברידער, מיר קערן זיך.